Bwatera. Kwanya koigwa monto mobariri ore omorogi. Kira kira. Ndinanteti, ndinanteti. Yaya, Ndinanteti. yaya, goikera igo, mpaka orangorere amatoke ebisabo bibere tomanye koenderera estori eye. Mboto yane, mboto yane. Chimboto obwate ne chingiya sana. Togera ngwake ekiss, ngwake ekiss gochia left. Ekiss ekende kerorokane right gochia moino aye. Yaya, inche namatoke orangorere tomanye koe, naki orandoke omorogi? Kora iga. Eh, naki orandoke omorogi? Ningwanchete. Yaya, tokondoka morogi nkire igo tata, tokondoka. Nkoenda nonya na omo omanyete omogambi Charles antagete, omogambi John iga antagete, omogambi me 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 Metongo Maate iga antagete. Omanye gocha iga igo otabwati position ende yonsi ochake kondoka omorogi. Abwo bonsi kwambarera mbabwati chibese. Mbabwate! Mbabwate Kwasomete mpaka chibese. nang'ete egasi ya Bakonya census. gosungoka ne chipigipigi. Omogambi ang'e egasi ya census. Bagosungoka ne chipigipigi iga iga Inche bakonya egasi gosungoka ya ne abaiseke chipigipigi. onde teiyo moiseke takenyora eyoire egasi ya census inche beka ang'eire. Abwo abanyene bagogoaka ende onyore omwana oye, inche ne chitwins ngokoa. Yaya, nembe oisare echi tintageti. Amatoke Chisare. nkongorere ore gose totige? Goika nkogorere amatoke Nkongorere anchera amatoke ache gose ntige ebibanda amang'ana aya? Baby goika nkogorere otagokira. Onye gokongora ase ang'e bono ebesa ng'ende ng'igore. Ntokabwati ebank nsaa. ATM yane nkabwate ATM lakini goika nkogorere. Everything that you want I have to buy Gwachakire for you. obokora. No no everything that you want. Gwachakire Okay, obokora. oh, listen, listen baby, listen. Gwachakire Uh, obokora. listen, listen. I love you the way you are, okay? There's nothing that will come between us, okay? I loved you from long time ago. This is not the first time I'm giving Bono you love to nki you. eki ogokwana French? Kwani French ogokwana gose nekegusii twengokwana? Togokwana This is not the ekegusii. first time. Ningwanchete aye. Sawa, gokongorera amatoke ochonche eki moino aye. Sawa. Inche bono togende bono. Yaya tigara aya inche namatoke ngorwa magocha. Yangopanguse rende. Yaya, ntageti mpaka ondetere amatoke tomanye gokwana. Mogare. Oh, naki ya? Mbuya Ndochire gwantarire? Nagotareire bono, ekwende ekebarua nkere anataka ng'a ndaba. Kere ki eke? Keigo. Omwesi ndire antaete obarage. Rigonkorera gosori sana. Eri Kenyasa. Nonya buna rimonye riachete riagorire gose na oboremo, chibesa bono rikabwate mpaka totariang'urire kemonto omanyete. Igo bono naki oyete? Toende toende, ora origie egang'e iga chiboibois, omanyete? Torarie kong'onta. Chibesa nobwate? Chibesa? Ah, besa teri mechando. Omanyete ntosinyana, chibesa nchiroo kabisa. Eh, gose mogocha babere nabo nkobakana tati tati. Moso egwacha mwana ondame. Yaya, bono gose ngotebe buna omobuko one ore gaki egese gose Iga egasi tokore iga, okong'a 120, ng'akane kera omonto. Twaigwananire? Igo mbare ngokoreta kwanza. Intwe nabo togocha babere. Moche babere bono igo, eh, 120 gaki. Ng'a 120 tokore egasi eyio mapema ngokorere egasi engiya. Inki bono naye okonya kobera omokungu omosoti aa. Sawa aye ase eng'encho nintaete monkorere egasi eyio, 120 aa nkorigia inde mambia igo tokore kweri. Egasi eyio mambia ere? Mambia, mambia saa ngapi? Saa saa tano nonye saa tano iga nario okonyora rikonya goeta ase ne rikonya gotuma tuma twara buna chisufuria. Sawa? Sawa. Richa chibesa chiane ochibeke buya. Ah. Ntosinyane ne chibesa. Sikuwe na wasiwasi bro. Sawa. Sawa? Sawa. Aya, mechibesa kokomentire buna togaete eka iga. Bikori Kwani kwani kai noresha ngocha aria? Rikori riabo nario eri gaki ngocha araye chinsa chiane. Mechibesa nkoyokomenta chire. Gaki momenta chinsa gaki bono iga. Nkorwara nonya nkorwa maate Chidakika ibere ya twakoire yao atachi tokomenta epaundi epaundi. Kwanza oyo korwa rogoro iga oyio. Saseni. Nero ekorokwa buna bwanchani mbwa besa. Thank you, thank you. Eh? Bono tebinga abanto. Aha. Erieta riane nkorokwa Nyanchama Biritsa. Ehe. Ase emufu eye, emufu. Emufu. Emufu eye Emufu iga. ekonya komufu mufu emufe. Emufu eye Emufu iga. eng'a material. E- egocha ase omopigo. Omopigo naende omokong'onto. Eh, ekorokwa ng'a Ng'a- bwanchani mbwa Bwa ice. besa. Eh. Obwanchani mbwa money. Eh, Obwanchani mbwa money. Eh, Eh. eh. Bono abanto bagende igaro YouTube. Ba subscribe egento ekorokwa buna naki? Mm. Gusii Nation TV. Abanto mokune buna subscribe naende agakengera enkare egari. Buna buna eh, ba- ba- bakore bakong'onta agakengere karia.